City NCRT textbooks, chapter number 8, Journey through states of water. એટલે કે પાણીના જુદા જુદા સ્વરૂપો દ્વારા એક યાત્રા. હવે આપણે જાણીએ છીએ ઇંગ્લિશ મીડિયમમાં પાણીના જે સ્વરૂપ છે ઘન પ્રવાહી વાયુ એટલે કે સોલિડ, લિક્વિડ એન્ડ ગેસ. આ ત્રણ છે ને બેટા મહર્ષિ. તો અહીં જો પહેલું સ્ટેટમેન્ટ શું આલ્યું જો, if it does not rain well, even the mighty ocean will be drained. તિરુકુરલ એનો મતલબ શું થાય કે જો વરસાદ સરખો ના પડે બરાબર તો ઇવન ધ માઇટી ઓશન એટલે કે દરિયો એ પણ સુકાઈ જાય. ડ્રેન એટલે ડ્રેનનો મતલબ આપણે જોઈએ જો ડ્રેઇન, DRAI, ડ્રેઇન્ડ એનો મતલબ ખાલી થઈ જાય એમ. જો વરસાદ ના પડે તો દરિયો ખાલી થઈ જાય કારણ કે વરસાદ પડે નદીમાં પાણી આવે, નદીમાં પાણીમાં દરિયામાં જાય. ઓન અ બ્રાઇટ સમર આફ્ટરનૂન અવી એન્ડ થીરવ એન્જોય their shikanji lemonade. After looking at the ice in the lemonade through wonder, hero wonder about the nature of ice and water. એટલે એને એમ થયું કે બરફ અને પાણી સિકંજી પીતા હતા, લીંબુ શરબત. તો કે આનો મતલબ શું છે? તો આઈસ ફીલ હાર્ડ ટુ ટચ એન્ડ વી કેન હોલ્ડ ઇન અવર હેન્ડ્સ where the water cannot be held in the same way. So there must be a different substance. એટલે આપણે પાણીને હાથમાં નથી પકડી શકતા, બરાબર છે? બરાબર, પણ આને આપણે હાથમાં પકડી શકીએ છીએ. કોને? બરફને. તો એવું કેમ એમ કહે છે? કારણ કે પાણી છે લિક્વિડ ફોર્મમાં છે, આઈસ છે સોલિડ ફોર્મમાં. હા, પાણી પકડીએ તો એ આપણા હાથમાંથી લશે એટલે પડી જાય. હા. નો ધીસ આર ધ સેમ સબસ્ટન્સ. આ જે છોકરી છે ને એ શું કહે છે કે આ તો બે હરખા જ છે એમ, એક જ પદાર્થના. હા. અવી હેઝ એ કાઉન્ટર વ્યૂ. શું કહે બેટા? શું કહે? હા. અવી હેઝ એ કાઉન્ટર વ્યૂ ટુ થીરો. થીરો લખ્યું છે ને? થીરો. હા. વોટ ડુ યુ, શું નામ છે? આ તો પહેલી વાર સાંભળ્યું. અવી વોટ ડુ યુ થિંક વાય? તો વી કેન પુટ વોટર ઇન ફ્રીઝર on a refrigerator and check if it is gets converted into ice. Yes, I know when water is left in freezer it gets converted into ice, but probably something get added to the ice in the freezer. Do you think Thero is right? How can you find out? એમ કે અંદર બરફમાં કંઈ થોડું નાખીએ છીએ એમ કે તો બરફ બની જાય છે. The activity let us observe. Put an ice cube in a cup, leave it on the table and observe. Ice get converted into, તમે બરફનો ટુકડો ટેબલ ઉપર મૂકો, થોડી વાર જુઓ તો પાણી બની જાય છે ને. What can you conclude from the observation? Does this means that ice and water are the same substance? શું બરફ અને પાણી એક જ છે? Yes, ice and water are the two forms of same substance. બે સ્વરૂપ છે પાણીના, બે સ્વરૂપ છે. એક પ્રવાહી સ્વરૂપ છે, હા, એક લિક્વિડ છે અને એક સોલિડ છે. ધીસ ફોર્મ્સ આર ઓલ્સો કોલ્ડ સ્ટેટ્સ. આને સ્ટેટ કહેવાય, અને સ્ટેટ ઓફ મેટર કહેવાય. એટલે સ્થિતિ. સ્ટેટ એટલે શું બેટા? સ્થિતિ. સોલિડ, લિક્વિડ, ગેસ એ બધી સ્ટેટ્સ કહેવાય. These different states of water show many differences in their behavior. Water flow but ice does not. Water splash but ice does not splash. શું સ્પ્લેશ એટલે ખબર છે? સ્પ્લેશ એટલે આમ છાંટડા. હા, બરાબર છે, સરસ, વેરી ગુડ. પણ આઈસથી ના કરીએ. હા, ચાલો 8.1, investigating water's disappearing act. It is a rainy morning.
While going to school, Avi and Thiro observed that there are a lot of water puddle in the playgrounds. એટલે બહુ બધા ખાડામાં પાણી ભરેલું હતું. વરસાદ આવે. That evening, when they go to play, they are surprised to observe that some of water in the puddle has disappeared. તો કેટલા પાણી બધું ઉડી ગયું. હા, કેમ ગયું બોલો? થોડુંક પાણી ગ્રાઉન્ડે એબ્ઝર્વ કરી લીધું અને થોડુંક ઇવેપોરેટ થઈ ગયું. વેરી ગુડ. So, have you ever noticed water in the puddle disappearing? Where does it go? Discuss with your friends. I think that the water has been absorbed by the soil on the playground. What do you think about it? એટલે આવીને એવો વિચાર આવે છે કે પાણી ગ્રાઉન્ડમાં એબ્ઝોર્બ થઈ ગયું, શોષાઈ ગયું. Where else have you seen water disappearing? Can you think a possible reason why this happened? આવું કેમ થયું હશે? You might have observed that after washing the utensil, water left on the surface of the utensil dries up after some time. એટલે આપણે વાસણ ધોઈએ પછી વાસણ ઉપરથી પાણી સુકાઈ દઉં, ઓટોમેટિક પાણી સુકાઈ જાય છે ને. ઇવેપોરેટ થઈ જાય. વેરી ગુડ. Does the reason you thought earlier to explain water disappearance apply in this case also? એટલે તમે જેમ જમીનમાં પાણી જે છે એ જ વસ્તુ અહીં લાગુ પાડી શકશો. We wondered if water has spilled through the surface of the utensil. એટલે સ્પેડ્સ, સેપડ. એ જે ડીશ છે એ થોડી એબ્સોર્બ કરી શકે. ના કરી શકે. Theo thinks that water does not seep through that surface of the utensils. Design an activity to investigate whose idea is correct. એટલે એમાં શું છે કે ભાઈ એ સરફેસ તો એબ્ઝોર્બ નહીં કરી શકવાની ને, તો એની એક્ટિવિટી છે ટેક એ ટેસ્ટસ્પૂન of water on a steel plate as shown in figure. આ રીતે એક ચમચી લેવાની, ડીશમાં પાણી લેવાનું. Observe water, whether water seeps through the other side of the plate or it or not. એટલે પાણી આર પાર નીકળી જાય છે, એમ એબ્સોર્બ થઈ જાય છે. યસ વોટર. તો એને જો ઓબ્ઝર્વ વોટર seeps through the other side of the plate or not? No. Keep observing that your regular intervals utensil the water completely disappear. What do you infer in this activity enough to come to the conclusion that water does not seep through a steel plate? If water does not seep through the steel plate, then where has the water gone? This water gets converted into gaseous state called water vapor. The water vapor is another state of water. Let us think of another observation where you notice the water disappearing. While making dosa, we sprinkle some water on the hot pan and it disappears. Where does it go? તમે આમ ઢોસો બનાવો તો આમ પાણી છાંટો પ્લેટ ઉપર, ઉડી જાય. વેરી ગુડ. Let us draw a detailed sketch with label and caption about what happened to the water. તો અહીંયા અવની શું કહે છે જો, water vapor is actually invisible, but the presence of tiny droplets of water in the steam make it visible. The water which is sprinkled on the hot pan get converted into steam. વરાળ બનશે. શું બનશે બેટા? સ્ટીમ એટલે વરાળ કહેવાય. ઇઝ કોલ્ડ ધ ઇવેપોરેશન. ચલો, વોટ ઇઝ ઇવેપોરેશન? The process of conversion of water into its vapor state is called evaporation. Yes, very good. So what is evaporation? The process of conversion of water into its vapor state is called evaporation.
The process of evaporation take place continuously even at room temperature. Can you think of other example of evaporation? આપણે જો પોતું કરે છે પછી પોતું સુકાઈ જાય છે ને Yes, તો બધું પાણી ક્યાં ગયું? ઇવોપરેશન થઈ ગયું, એટલે બાષ્પીભવન કહેવાય ને. શું કહેવાય? વેપરાઇઝેશન ને ઇવેપોરાઇઝેશનમાં ફેર છે. વેપર ગરમ થાય તો વેપર બને, અને ગરમ થયા વગર એને મેતે મેતે ધીમે ધીમે ઉડી જાય એને ઇવેપોરેશન બાષ્પીભવન કહેવાય. નાવ ડ્રાઇંગ ઓફ વેટ ક્લોથ્સ, કપડાં સુકાઈ જાય છે ને, yes, ભીના કપડાં, મોપ્ડ ફ્લોર, હા પોતું કર્યું હોય ને, એન્ડ સ્વેટ ઓન ઓર્ડર બોડી આર સમ એક્ઝામ્પલ ઓફ ઇટ. આપણા પરસેવાની સ્મેલ આવે છે ને, yes. હા પરસેવો સુકાઈ જાય છે તો ક્યાં ગયો? નાવ વોટ ડુ યુ થિંક is the reason for disappearance of water from the puddle? Is it due to a seeping of water into the ground, or second, evaporation of water, and both of these? તો શું આવશે? Both of Yes, both of these. Very good. Hand sanitizer disappear as you rub it on your hand. What happened to it? તમે હેન્ડ સેનિટાઈઝર લગાવો ને આમ હાથ ઘસો છો તો ઉડી જાય છે ને, yes, એ પણ વેપોરાઇઝેશન થઈ જાય છે. શું થઈ જાય છે? ઇવેપોરેશન. Another mystery. Next day, Avi, Thiro and their friends decide to make lemonade, એટલે લીંબુ શરબત. During a preparation, they take a cold water in glass tumbler and add ice cube into it. After a few minutes, they notice something exciting about our outer surface of the glass tumbler. શરબત બનાવતા બનાવતા અંદર આઈસ ક્યુબ નાખ્યા તો એ ટબલર છે ને એની આસપાસ પાણીના ડ્રોપલેટ્સ ક્યાંથી આવ્યું પાણી? it's in તો કે ગ્લાસમાંથી નથી નીકળ્યું તો એ ધીમે ધીમે પાણી ઉપર જતો. એ છે ને બહાર જે વાતાવરણમાં ભેજ હોય ને એ ઠંડો થઈને ગ્લાસ ઉપર ચોંટી ગયો. અંદરથી કશું નથી નીકળ્યું, પણ જે આજુબાજુની એન્વાયરમેન્ટમાં ભેજ હોય ને, હ્યુમિડિટી, એ એની ઉપર ઠંડુ થઈને ડ્રોપલેટ્સ બની જાય. તો અહીંયા જો લેટ અસ ફાઇન્ડ આઉટ બાય કન્ક્લુડિંગ સિમિલર એક્ટિવિટી. જો આ રીતે કોલ્ડ વોટર લેવાનું, ગ્લાસ ટમ્બલર લેવાનું, એન્ડ એડ એ ફ્યુ આઈસ ક્યુબ ઇન ટુ ઇટ, લીવ ઇટ undisturbed for 5 minutes and observe. Record your observation and that question that arise in your mind in table 8.1. Can you also touch the outer surface of the glass tumbler to feel if there is any change? તમને એમ પાણી દેખાય છે ને, જો આવું દેખાશે. આ પાણી ક્યાંથી આવ્યું? તો આ જે વાતાવરણ હોય ને આજુબાજુ એમાં જે ભેજના કણો હોય ને, હ્યુમિડિટી, એ કુલિંગ થાય, કુલિંગ થઈને અહીં ચોંટી જાય અને ડ્રોપલેટ્સ બની જાય. ખબર પડી? હા, દેટ ઇઝ ધ રીઝન. ઓકે, યુ મે હેવ મેની ઓબ્ઝર્વેશન એન્ડ ક્વેશ્ચન્સ હિયર. આઈ ઓબ્ઝર્વ, આઈ વન્ડર. ચલો, શું ઓબ્ઝર્વેશન થયું કે આ પાણી આવ્યું ક્યાંથી? ફ્રોમ વેર? તો આઈ વન્ડર, કે ભાઈ મને આશ્ચર્ય થયું. One observation that arises in Avi's mind is there are some water droplets, tiny drops, appear on the outer surface of the glass tumbler. Initially, water droplets are deposited and these droplets combine together to form bigger drops. ધીમે ધીમે ડ્રોપ કેવા થતા ગયા બેટા? મોટા થતા ગયા. પહેલાં નાના નાના ડ્રોપલેટ્સ બનશે. તમે અત્યારે પ્રયોગ કરજો. કાચનો ગ્લાસ લેવાનો ને એમાં બરફ નાખી દેવાનો, થોડા સમય પછી ગ્લાસની આજુબાજુ જોજો. અને પછી એ જેટલા પણ ડ્રોપલેટ હોય ને એમાંથી થોડાક ભેગા થઈને નીચે ગ્લાસની આપણે હા હા પછી આપણે ગ્લાસ લઈએ ને તો એની નીચે પાણી આવી જાય. અને આપણે ઠંડી બોટલ પાણીમાંથી ફ્રીઝરમાંથી કાઢીએ છીએ તો એ પણ બહાર પાણી પાણી થઈ જાય છે. તો એ પાણી બોટલની અંદરથી નથી નીકળતું, પણ આજુબાજુ જે વાતાવરણમાં ભેજ હોય ને, સરાઉન્ડિંગમાં, એ ઠંડો પડે છે, કુલિંગ થાય છે. ખ્યાલ આવ્યો? One observation that arises in Avi's mind is there are some water droplets, tiny drops, appearing on the outer surface of the glass. Initially, water droplets are deposited and these droplets combine together form bigger drops. You can also try the above process with a metal container. તમે સ્ટીલનો ગ્લાસ લઈને આવું કરી શકો છો. You may be curious about where the water droplets come
ફ્રોમ. આ પાણી આવ્યું ક્યાંથી? Suggest possible reason explaining the appearance of water droplets on the outer surface of the glass tumbler. Discuss with your friend and write down possible reason. Maybe ice has come out of the glass tumbler and melted. એટલે જો એક જણ એવું કહે છે, હવે એવું કહે છે બરફ બહાર આવી ગયો હશે. તમારું શું કહેવું છે? મારું કેવું કહેતા મેં કીધું ને આઉટર યસ હ્યુમિડિટી, હ્યુમિડિટી મીન્સ વેપર. વાતાવરણમાં જે ભેજના કણો હોય ને, ઠંડક, એ ડ્રોપલેટ્સ બની જાય છે. You may have various possible reasons. You may agree or disagree with the reason of the others. Avi and Thirav argued that chain of reason. What do you think about the possible reason mentioned in 8.4? I think some of the water may have seeped out of the glass tumbler. આને એવું થાય છે કે બહાર નીકળી ગયું હશે. હે, આ છોકરીને એવું થાય છે કે પાણી ટમ્બલરની ગ્લાસની બહાર આવી ગયું. તો આ શું કહે છે? નો, ઇટ કેન નોટ સીપ આઉટ. ધ લેવલ ઓફ વોટર ઇન ધ ગ્લાસ ટમ્બલર ઇઝ નોટ ડિક્રીઝ. પાણી તો ઘટતું નહીં, કેવી રીતે બહાર આવ્યું? પછી આ પાછી ફરી કહે છે ઇટ માઇટ હેવ ડિક્રીઝ બટ મે નોટ બી સિગ્નિફિકન્ટ ઇનફ ટુ સીન. આપણને એમ કે ઘટતું હશે પણ દેખાતું નહીં એમ. પણ ગયું હોય ને તો આપણને ખબર ના પડે, લેવલ તો એકલો જ રહે પાણીનો. With a tall and narrow bottle, even a slight change in the level of water is noticeable. We can take water at room temperature in another tumbler and find out whether any water seeps out. તો પાણી તો આપણે ગ્લાસ ભરીએ, કોઈ દી નીકળે છે અંદરથી? ના નીકળે. Continue the discussion on the given reason or conduct activity to find evidence for the reason given to help in the discussion. Where else have you seen the droplets like this? જો આ રીતે સવારે વનસ્પતિ હોય ને, તો એની ઉપર આવી રીતે સવારે મોર્નિંગમાં, હા, આને શું કહેવાય? આને શું કહેવાય? આ સવાર ઝાકળ કહેવાય ને. શું કહેવાય? ઝાકળ બિંદુ. સવારે મોર્નિંગમાં પાંદડા ઉપર પાણી ક્યાંથી આવ્યું? તો એ હવામાનો ભેજ હોય ને, એ ઠંડો પડે એટલે પાણી બની જાય. શું બની જાય? હા, તમે આ જો પાંદડા ઉપર જોયું છે ને, આવું સવાર મોર્નિંગમાં જુઓ તો ફૂલ ઉપર ને પાંદડા ઉપર આ પાણી આવ્યું ક્યાંથી? કોણે છાંટ્યું? તો યુ માઇટ હેવ સીન ફ્યુ ડ્રોપ્સ ઓન પ્લાન્ટ્સ. વાય ડુ વી સી ડ્યુ ડ્રોપ્સ? એટલે એને ભેજ કહેવાય. ડ્યુ એટલે ભેજ. ડ્યુ એટલે DEW એટલે ડ્યુ એટલે આપણે ક્રિકેટ મેચ હોય ને તો એ લોકો પીચમાં ડ્યુ જોવે કે અંદર ભેજ કેટલો છે. પછી ધીમે ધીમે ભેજ ઉડી જશે કે વધશે તો બોલિંગ સ્પીડ વધી જશે. બેટિંગ પહેલાં લેવું કે પછી લેવું, તો એ લોકો ક્રિકેટર શું માપે? ડ્યુ ફેક્ટર માપે. શું માપે? આમ જોવે નીચે કે કેટલું ડ્યુ છે, આમ કેટલું આવશે. તો ડ્યુ એટલે ભેજ. ડ્રોપ્સ મોર ઇન ધ મોર્નિંગ, એટલે સવારે છે ને આવો ભેજ વધારે પડે અને રાતે સાંજના ટાઈમે પડે. આ ડ્યુ ક્યારે આવે? ઠંડકમાં આવે. જેવું ઠંડુ વાતાવરણ હોય ને, સવારે ઠંડી લાગે ને, ત્યારે ડ્રોપલેટ્સ ભેગા થઈ જાય અને એ ડ્રોપલેટ્સ ડ્યુ બની જાય. શું બની જાય? હા. When we boil the water in a half-filled utensil and cover it with steel plate, some water drops accumulate on the inner side of the steel plate. આપણે આમ બંધ કરી અને ગરમ કરીએ તો ધીમે ધીમે પાણી ઉપર આવે છે કે નહીં? ટીપા ટીપા થઈ જાય છે ને. હા, some water drops accumulate on the inner side of the steel plate. Where do these water drops come from? What do you think? તો આ પાણી ક્યાંથી આવ્યું? When the water vapor present in the air comes in contact with cold surface. જો આ આન્સર જે રાઈટ આન્સર. When the water vapor present in the air come in contact with cold surface, it forms water droplets. બોલો. When the water vapor present in the air comes in contact with a cold surface, it forms water droplets. વેરી ગુડ. ખબર પડી ને?
અને એનું નામ છે ધીસ પ્રોસેસ ઓફ કન્વર્ઝન ઓફ વોટર વેપર ઇન્ટુ ઇટ્સ લિક્વિડ સ્ટેટ ઇઝ કોલ્ડ કન્ડેન્સેશન. શું કહેવાય એને? કન્ડેન્સેશન. કન્ડેન્સેશન એટલે જોડાણ થવું. એને ગુજરાતીમાં આપણે શું કહીએ છીએ? સંગલન કહેવાય. શું કહેવાય? સંકલન. ચાલો, વોટ ઇઝ કન્ડેન્સેશન? The process of conversion of water. કન્વર્ઝેશન નહીં, શું બોલવાનું? Conversion કન્વર્ઝન of water vapor into its liquid state is called condensation. બોલો. The process of conversion કન્વર્ઝન the process of conversion of water vapor into its liquid state is called condensation. Yes. After what is the process of conversion of water vapor into its liquid state is called condensation. After understanding the concept of condensation of water, let us go back to activity 8.3. Could the water appearing on the outer surface of glass tumbler in activity 8.3 also be due to the condensation of water vapor present in the air? એટલે આ પાણી ક્યાંથી આવ્યું? આ પાણી આવ્યું ક્યાંથી? હવે ખબર પડી? આને કન્ડેન્સેશન થયું કહેવાય. આ પાણી છે ને અહીંયા ઠંડુ પડશે. એ રીતે આ બી ક્યાંથી આવ્યું? આજે આ ડ્રોપલેટ્સ, તો એ બી ક્યાંથી આવ્યા? કન્ડેન્સેશન. ખ્યાલ આવી ગયો? તો આ બધું કન્ડેન્સેશનની પ્રોસેસ છે. એને શું કહેવાય? કન્ડેન્સેશન. ઓકે બેટા? તો આ પૂછી શકાય, વોટ ઇઝ કન્ડેન્સેશન, વોટ ઇઝ વેપરાઇઝેશન, આફ્ટર અન્ડરસ્ટેન્ડિંગ ધ કોન્સેપ્ટ. એટલે આપણે જોઈ લીધું. હવે એક્ટિવિટી 8.4. લેટ અસ મેઝર. Avi and Thirav conduct an activity to find evidence for their reason. You can also conduct activity by following the step given below. તમારે કરવાની છે ઘરે એક્ટિવિટી. ઓકે બાળકો? અને ચેનલને લાઈક, સબસ્ક્રાઈબ, શેર કરો જલ્દી જલ્દી, ફટાફટ લાઈક તો કરો યાર દોસ્ત. Take a glass tumbler half filled with water containing a few ice cubes. Cover it with a small steel plate. Weight it on a digital weighting balance. Observe the reading on the balance. Record the weight after the every 5 minutes. તમારે શું કરવાનું? ગ્લાસ લેવાનો, એમાં પાણી બરફ લેવાનું, એનું વજન કરવાનું. પછી દર 5 મિનિટે તમારે એનું વજન માપવાનું. તો કન્ટિન્યુ ઓબ્ઝર્વિંગ ફોર 30 મિનિટ્સ. તો રેકોર્ડ યોર ઓબ્ઝર્વેશન. ધારો કે પહેલું 100 ગ્રામ હતું, તો વધીને 120 ગ્રામ થઈ જાય. તો એ વધારાનું વજન આવ્યું ક્યાંથી? તો હવામાનો ભેજ ચોંટ્યો ને, એટલે ધીમે ધીમે એનું વજન. યસ. Predict what will happen to the mass of cold water kept on the digital weighting balance. Will it increase or decrease? તો આપણે શું આન્સર આવશે? ઇન્ક્રીઝ. વજન વધશે કે રિમેન સેમ? શું બોલો, શું આવશે? ઇન્ક્રીઝ થશે, ડિક્રીઝ થશે કે સેમ રહેશે? ઇન્ક્રીઝ થશે, કારણ કે જે હવામાનો ભેજ છે ને એ ચોંટશે એટલે વધારશે એને. ખ્યાલ આવ્યો? આવું તમારે ડિજિટલ બેલેન્સમાં આવું ટેબલ બનાવવાનું છે. બરાબર? ડુ યોર ફાઇન્ડિંગ મેચ વિથ યોર પ્રિડિક્શન. એક્સપ્લેન યોર ઓબ્ઝર્વેશન. You may observe some water droplets on glass tumbler. Water vapor from the air comes in contact with cold surface of the glass tumbler and get converted into water droplets on the glass tumbler through condensation. So there is an increase in reading. શું થશે બેટા? Yes, on the digital weighing machine. Can we conclude that water is not seeping through the wall of the tumbler? એટલે પાણી અંદરથી બહાર આવતું. Can we also conclude that the water collected outside the tumbler is only due to the condensation? No, we cannot say the conclusively from activity 8.4. What more can you do to show the
water is not sipping from the glass tumbler. How would you modify activity 8.4 to find answer? પછી અહીં શું લખ્યું જો, the amount of water vapor in the air is also known as humidity. એને ડ્યુ પણ કહેવાય અને હ્યુમિડિટી પણ કહેવાય. શું કહેવાય? હા, HUMIDITY અથવા એને DAW પણ કહેવાય. શું કહેવાય? ડ્યુ. DAW. The daily humidity data for their area is reported in the newspaper and વરસાદ આવવાનો હોય ને ત્યારે હ્યુમિડિટી વધી જાય 95%. Newspaper and other sources complete that data for the year study any patterns if present. તો વરસાદના વખતે હ્યુમિડિટી શું થાય બેટા? વધી જાય. શું થાય? યસ. તો હવે એક્ટિવિટી 8.4ને આપણે કેવી રીતે સુધારી શકીએ? Mark the water level on the glass tumbler with a permanent marker or a visible tab. તમારે પહેલાં પાણીના માર્કર, આમ ગ્લાસ હોય ને એમાં પાણીના માર્કરથી માર્ક કરી લેવાનું. બરાબર? વોટ ડુ યુ ઓબ્ઝર્વ? વોટર level in glass tumbler does not go down but the extra water get collected on the outer surface of the glass tumbler. What can you conclude? અંદર જે પાણી છે ઘટતું નથી, વધતું નથી, પણ બહાર પાણી આવી ગયું. From this, the activity shows that water is not sipping from the glass tumbler and extra water is getting collected because of condensation. તો આ પાણી ક્યાંથી આવ્યું બેટા? Condensation. 8.3. What are the different state of water? ચલો આના ઉપરથી હવે ખબર પડશે કે પાણીના કેટલા સ્વરૂપ છે. Water is a substance that can be observed in 3 different states in our daily life. In the solid state, એટલે કે ઘન, it is exists as the ice. On heating, the ice melt and get converted into liquid state. And on further heating, water get converted into gaseous state. So the water has 3 states: solid, liquid and gas. So how many states of water? 3: solid, liquid and gas. हाँ, तो ये solid थी जाए. Semi-solid, yes, very good. चलो, now identify the properties of different state of water. Let us identify. Put an ice cube in a container and transfer it to another container, different shapes. What change do you notice? That shape of the ice cube. Record your observation. પછી એટલે બરફના ટુકડા એક પાત્રમાંથી ક્યાં નાખવાના? સો બરફના ટુકડાનો આકાર બદલાઈ જાય છે. પછી સેકન્ડ, ચલો પાણી લઈએ, વોટર ફ્રોમ container to another. હા, one container to another for different shapes. Observe how water behaves. Compare the ice cube and make record. Do you notice how water flow from one container to another? What happened to its shapes? તો લિક્વિડમાં એનું શેપ બદલાઈ જાય, પણ સોલિડમાં શેપ બદલાતો નથી. એટલે વોટર જે કન્ટેનરમાં ભરો એવો શેપ ધારણ કરી લે. When water get converted into water vapor, how does it water vapor spread? Compare with the spreading behavior of water. તો વોટર કરતાં એની વેપર જલ્દી ફાસ્ટ ફ્લો કરશે ને. સો અહીંયા જો પ્રોપર્ટી, ચાલો આઈસ શેપ, તો પ્રોપર શેપ આવશે ને, છે ને. રિટેન, અહીં શું લખવાનું? રિટેન ઇટ શેપ. શું લખવાનું? ફિક્સ શેપ. ફિક્સ શેપ. ફિક્સ શેપ. ચલો લિક્વિડમાં ડઝ નોટ હેવ ફિક્સ શેપ. નો ફિક્સ શેપ. ચલો વેપરને તો હોય જ નહીં, એને નો ફિક્સ શેપ. બરાબર. ચલો એબિલિટી ટુ ફ્લો. ડઝ નોટ ફ્લો. સોલિડ આઈસના ફ્લો થાય, લિક્વિડ ફ્લો થાય, ગેસ બી ફ્લો થાય. પછી એબિલિટી ટુ સ્પ્રેડ. હા, તો આ નહીં સ્પ્રેડ થાય.
આ થશે ને આ બી થશે. પછી વોલ્યુમ, તો વોલ્યુમ આનું ફિક્સ વોલ્યુમ હોય સોલિડનું, બરાબર. પછી લિક્વિડનું પણ ફિક્સ હોય, આનું ફિક્સ વોલ્યુમ હોય, આનું ના હોય ફિક્સ વોલ્યુમ વેપરનું. ક્લિયર? વોટ આર ધ ડિફરન્સ ઇન ધ પ્રોપર્ટી ઓફ વોટર ઇન સોલિડ, લિક્વિડ એન્ડ ગેસિયસ સ્ટેટ? ચાલો આ પૂછાય પરીક્ષામાં. પ્રોપર્ટીઝ એટલે ગુણધર્મ કહેવાય. શું કહેવાય એને? યસ, કે ભાઈ એની શું શું પ્રોપર્ટી છે. તો આઈસ, ચલો સોલિડ સ્ટેટ, retain its shape irrespective of the container in which it is placed. While water takes the shape of the container, ice does not flow or spread. ચલો water liquid state, flow the and change its shape. Water does not have a fixed shape, it takes up shape of the container in which it kept, but the volume of water remain constant. Does water also possess the property of spread? Yes, water also has the property to spread while keeping in the volume constant. ચાલો પછી water vapor. Water vapor, gaseous state, exhibits a property of spreading out in the entire available space. Gases do not possess a fixed shape. Water vapor exists even at room temperature. Through it is invisible to us. It is present in the air around us. The water that evaporates during processes like drying of clothes or mopping of floors contribute to the water vapor in the air around us. You are now familiar with the three states of water. Some other substances also exhibit these states, for example, wax, oil, and ghee. Let us look at some more examples of solids, liquids, and gases. Look around and find some examples of solid substances. Some example could be stones, wood, and glass. What are the other examples of liquids you can think of? Here are two examples, milk and oil. Think of 5 more examples. Have you ever noticed that you can smell the food being cooked even without entering the kitchen? રસોડામાં શું બને છે? ડુંગળીનું Yes. શાક બને છે Yes. કે ભાઈ ભરથું બનાવ્યું છે. હાઉ ડઝ ધીસ સ્મેલ ટીચ અસ? બોલો. It is because the smell of yummy food પાસ્તા બનાવ્યા તો ખબર પડે ને મેગી from બની છે. cooking spreads through the air and reaches our nostrils. Even if we are not in the kitchen. What are the other examples of gases you can think of? What about oxygen and carbon dioxide? Activity 8.4. Point number 8. How can we change the states of water? So far we have learned the water can exist in solid, liquid, and gaseous states. How can you change the state of water? Atmospheric water generator AWG machine collect water from humid air to produce a drinkable water. This is done through the condensation of water vapor by cooling the air.
His process is similar to the formation of drops of water outside the glass tumbler filled with the ice cold water. Have can you quickly change ice to its liquid state? Water, if we have to change ice into water and water into water vapor, we have supply heat to it. એટલે ગરમ કરવું પડે ને. If we want to change the water into ice, we should be done. It can be done by placing water in a cold environment, such as freezer. Water freezes and is converted into ice. If we take the ice outside of the freezer, it melts and it converted to water. Can you think of any other example beside water that can change its solid form to liquid? આઈસ્ક્રીમ મૂક્યો હોય તો ઓગળી જાય ને. A candle which is made of wax is not one of such example. How can we turn candle wax into liquid state? આપણે સળગાઈ એટલે ગરમ થાય ને, પછી ટીપા પડે છે ને મીણબત્તીના, કેન્ડલ વેક્સ. હાઉ કેન વી ચેન્જ ધ લિક્વિડ વેક્સ બેક ઇન્ટુ સોલિડ? ઠંડુ થાય એટલે પાછું સોલિડ થઈ જાય. વી શુડ કુલ ધ લિક્વિડ વેક્સ ટુ ચેન્જ ઇન્ટુ સોલિડ. વોટ આર ધ other liquid you have seen which you get converted into a solid? આપણે કોપરેલ હોય છે, ઘી હોય છે, એ પણ શું થઈ જાય છે? સોલિડ થઈ જાય ને શિયાળામાં. ઉનાળામાં પાછું લિક્વિડ થઈ જાય. ઘી, કોપરેલ, માથામાં નાખવાનું કોપરેલ. હા, what are those other liquids have you seen which get converted into solid? Have you ever seen coconut oil? Yes, getting converted into its solid state during the winter. અત્યારે જુઓ, માથામાં નાખવું હોય તેલ, કોપરેલ, તો શું કરવું પડે? ગરમ કરવું પડે. હા, પછી આપણે ભગવાનના દીવા કરતા હોય તો ઘી પણ ગરમ કરવું પડે. Hence, we can see that water and other substance change their state on heating or cooling. The process of conversion of solid into liquid state is called melting. Chalo, what is melting? The process of conversion of a solid into liquid state is called melting. And what is freezing? The process of conversion of conversion into liquid into solid state is called freezing. Yes. So what is melting? The process of conversion of solid into liquid state is called melting. એટલે પીગાળવું કહેવાય ને, શું કહેવાય? And the process of conversion of liquid into solid is called freezing. Let us check the connection between the different states. Let us complete the diagram. ચલો, આ complete કરો. ચલો, fill in the blanks. A, B, C. ચલો, સોલિડ, પછી અહીં શું આવશે? લિક્વિડ, અને પછી શું આવશે? ગેસ. બરાબર? ઓકે. પછી અહીંયા મેલ્ટ, કન્વર્ઝન ઓફ ડિફરન્ટ સ્ટેટ ઓફ વોટર. 1, 2, 3, 4. આ લખી નાખ્યું ને, સોલિડ, લિક્વિડ, ગેસ. એટલે આ થઈ ગયું લિક્વિડ ગેસ. પછી શું કહેવાય? આ જે છે ને, યસ, આ ના, આને ઇવેપોરેશન કહેવાય. આ ઇવેપોરેશન. હા, લિક્વિડનું ગેસ બને, શું કહેવાય? પોતું કરી સુકાઈ જાય છે ને. હા, પછી ચલો, ગેસનું લિક્વિડનું સોલિડ બને તો ફ્રીઝ. યસ, ફ્રીઝ. ચાલો, પછી ગેસનું લિક્વિડ બને તો કન્ડેન્સેશન. ખબર પડી ગઈ ને? વેરી ગુડ. હાઉ કેન વોટર ઇવોપરેટ ફાસ્ટર ઓર સ્લોઅર? પેલું બાકી જુઓ. ઓકે, ચલો, આને આપણે પાર્ટ બીમાં લઈશું. એટલે આપણે અહીંયા પાર્ટ 1 અહીંયા પૂરો કરીએ છીએ. તો 8.5થી આપણે બાકી રાખીએ છીએ. થેન્ક્સ ફોર વોચિંગ. મર્જી, લાઇક, શેર એન્ડ સબસ્ક્રાઈબ. જય શ્રી રામ, જય મહારાજ, જય શ્રી કૃષ્ણ. જય શ્રી રામ. લાઈક બટન તો કરો, લાઈક, શેર એન્ડ સબસ્ક્રાઈબ. આટલી મહેનત કરીએ છીએ.
થેન્ક યુ. જય શ્રી રામ.